وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Веза хинна волча АллахӀа вай вӀашагӀкхетар ший дакъа долда. Вай укх бетта Даьла Элчан сират дийцадар эггара лоацца долча куцан тӀа, эггара кӀезигагӀа дар, вайна ха декхар дар, хӀанз даргдоацар Даьла Элчанах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цох лаьца, цун вахаргахьа, цун даьхача куцашкахьа из дийцадар вай, вайна ха декхар долаш, вай Ӏомаде дезаш, вай дезалашта дӀахьеха дезаш дола хӀама да из. Эггара хьалха дезалхочун Даьла цаӀ хилар Ӏа хьехалахь хьалха, цун пайхамар малув, пайхамара цӀи, мичахьа хьаваьнна саг ва из хьеха, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча цунгара хьадена да из, йоах, Даьла цаӀ хилар а, бусалба дин. Эггара хьалха бера довза дезар пайхамар малув а, цун цӀи фуй а, хьаваьнна моттиг мичай, мича дунен чу ваьннав, мича дӀавеллав ха деза, йоах. Кхо шу, диъ шу даьлча, пхи шу даьлча, бер сакхетамаш даьлча, цо хӀама дӀаэцача хана ший сакхетамга хьежжа, царна дӀахьеха вайна парз да из, вай декхар да из, вай яхар даьй, наьнай декхар да из. Эггара хьалха из хьехалаш, йоах, берашта, цул тӀехьагӀа дӀахо дар хьехалаш. Иштта керттера хӀама да Даьла Элча вовзар, цун вахар довзар. Тахан вай шоллагӀа дола дарже латташ дола керттера дола хӀама хьоахадергда из, Даьла Элчан фусам йовзар да, Ахьлул Байт оал цох. Ахьлу Байт ан-Наби оал, Ахьлул Байт ан-Набави оал цох. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, маӀа тӀехье вай ма хьоахадера зӀамига болаш дӀабаьннаб, бераш дар уж, Далла шингарга дӀадигача хана. ХӀаьта пайхамара мехкарий боккха хилац баьха-баьхаб, маьре бахаб, цар дезал хиннаб, къаьстта царна юкъера цаӀ я ПӀаьтамат оал вай цох, Ӏарбаша ФатӀима оал цох. Пайхамара эггара дукха езаш хинна, къаьстта Далла шийгахьа цхьа куцаш дехка саг хиннай из, пайхамара ший даьна нана хинна лаьтта саг я ер оалаш хиннад цох. Ший ПӀаьтамата да пайхамар ма вий, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший даьна нана хинна лаьтта саг я ер аьле, иштта пайхамарга хьежа саг я из, пайхамара доал даь, цун хьашташ кхоачашдаь саг я из. Из маьре яхачул тӀехьагӀа из ше волча йоагӀача хана пайхамар хьалгӀатте, духьала вахе, цунна керта барт баьккхе, ше вагӀача метте хьа а йоалае, Ӏохоаеш хиннай из пайхамарца, ший йоӀ мара йоацаш хьежжа, зӀамига болча мехкарашта юкъера зӀамига вола дезалхо хиннав из, иштта пайхамарца лоархӀаш хиннав из, из дезалхо. ТӀаккха цу дезалхочох хьадаьннад Даьла Элчан беркат, Даьла Элчан фусам цунгара хьаяьннай. ХӀана аьлча кӀаьнкаш цунна дӀакхалхача Ӏарбаша, кераста Ӏарбаша Ӏоттаръяьй пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу хаьдад укхунна аьнна. Из пайхамара дӀакхийттад хабар, пайхамара из новкъа хиннад. Цигача Дала Жабраил малейк дайтад вай пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из хьона Ӏоттаръечарех кхо, цар тӀехье оаха дӀахоадергья хьона. Амма бакъда хьа тӀехье хьа дезал къематди хьадаллалца бусалба наха лаьтта бухьа мел багӀача хана болаш хургба хьона аьнна. Из кхы даьккхаб, мишта хургба уж аьлча, ПӀаьтамат Жабраил малейк вайна зоахалол ва. Зоахалол оал вай цох, из маьре яхийта аьнна, еха аьнна саг везача. Иштта турпал Ӏаьрга дӀале йоах хьога ПӀаьтамат аьнна, Жабраил малейк дайтад вай пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта зоахалол дийца, турпал Ӏаьла пайхамара даь-веший воӀага дӀаеннай ПӀаьтамат. ТӀаккха цар дезал хиннаб, цу дезалашта юкъе къаьстта ши саг ва, Хьасан, Хьусен яхаш, белгалваьккха, Мухьсин яхаш хиннав, из дӀакхалхав, мехкарий хиннаб. ХӀаьта пайхамара фу, пайхамара дезал, пайхамара фусам цу Хьасан-Хьусенагара дӀагӀоргда шоана аьнна, е Хьасан-Хьусен са тӀехье я шоана аьнна пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара кхебеш, пайхамара доал даьд царна ший дунен чу мел волча хана. Пайхамарца дукха хьийстаб уж, пайхамар ламаз деш воаллаш хилча, пайхамар хьехам беш латташ хилча, пайхамара уж хьехам беш латташ, уж хьатӀабаьхкача, пайхамара ший хьехам соцабе, шийна мархӀа дехке хьоасташ хиннад уж Хьасан-Хьусен яхаш, ший йиӀий бераш. ХӀана аьлча, Дала шоашкахьа цхьа беркат чуделла, цхьа караматаш чудехка нах хиннаб уж. Пайхамара фу хиннад из, пайхамара нур шоай кегашка кхаьча нах хиннаб уж, къематди хьадаллалца пайхамара дезал шоайх хьабала безаш, Ахьлул Байт аьнна болаш бола нах, цар шиннегӀар хьабала безаш, иштта нах хиннаб уж. Яхаш Ахьлул Байт лархӀаргахьа а, уж беза безаргахьа а, Дала Къуръан чу, Дала аьнна долаш долча хӀаман маӀан доаккхаш Ӏаламнаха аьнна, Шура яхача сурата чу доал даьр 23-гӀча аята чу, цигача цун юкъера дакъа чу йоах цо: أعوذ بالله، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. цун чулоацам ба шоана, аьннад. Аз шугара сайна гӀулакх дар дийхац ала цу адамашка, йоах пайхамарга АллахӀо. Сайна ахча да яхац аз шуга, рузкъа да яхац, сайна гӀулакх де яхац, се леладе яхац аз шуга. Амма бакъда аз шуга ях, са къарабат яхар, кхоачарло я из, кхоачар бараш ба уж, царна лоархӀам бе, уж безаш хила, царна сий де ях аьле. ДӀаала царга, йоах Дала вай пайхамарга, из чулоацам болаш къамаьл дайтад вай пайхамарга. Цудухьа вайна беза безаш, вай лархӀа безаш ба ахӀлул байт яхаш бола нах. ХӀаьта уж тахан вайна юкъера гӀорта ца балар а, уж дукха вай ца бувцар фу бахьан да аьлча, из иблиса питнах да, жугташка гӀолла хьагучадаьнна долаш, укх лаьтта букъа тӀа бахаш цхьа нах ба, шииташ оал царех. АхӀлу ташаййуӀ оал, шиӀий оал, шииташ яхаш хеза ба уж вайна. Уж фу нах ба аьлча, дӀа пайхамара заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам, ахӀлу сунна вал джамаӀа, вай цӀи хьоахабар, малаш ба ахӀлу сунна вал джамаӀа аьнна. АхӀлу суннагара дӀакъаьста нах ба уж. Из мишта хул аьлча, дӀакъастар, цу хана ахӀлу сунна оалаш буча хана, пайхамара цхьабола асхьабашта инкарло яьй цар, цхьабола асхьабашта тӀакхоллар даьд цар, бӀеха хӀамаш тӀакхеллад цар, кхыметтел керастал тӀакхеллад цар, цхьаболча асхьабаша керастал даьд аьнна. Из деррига жугтий питнат хиннад, иштта кӀезига дий, ший уйла йолаш бола, кӀезига декъабеннача наха цар дагатувсаш, из болх а беш, цхьа шоай тоабанаш вӀашагӀъехкаш цар, фунех де асхьабаш кераста баьлар, фунех дераш харц ба цар, пайхамара харцо тӀакхолла яхаш, пайхамара асхьабаш бӀехбеш беш, тӀаккха уж бӀехбеш хилча цхьа хӀама хьалаайде ма дезий цар оагӀора. Пайхамара дезал хьалаайбеш, дӀахо пайхамара асхьабаш бӀехбеш, цхьа нах дӀаболабелар. ТӀаккха уж нах хьакъоастабер духьа, царех нийсбараш хьакъоастабер духьа, ахӀлу сунна аьнна цӀи цу хана гучаяьккхар, из пайхамар дӀаваьнна ха а хиннай, пайхамара асхьабаший, табиӀиний зама хиннай из. ТабиӀинашка дӀалаьцна, пайхамара асхьабаш кӀезига мара лаьтта букъа ца биса ха хиннай из. Цу хана ахӀлу сунна аьнна цӀи гучаяьлар, бусалба наха йоаккхаш. Сенна йоаккхаш яр из? Царех дац вай, пайхамара асхьабашта инкарло ечарех дац, пайхамара асхьабаш бакъбечарех да аьнна, бола нах хьакъоастабер духьа, иштта боацача наха гучаяьлар из аьнна дийцар вай из ахӀлу сунна яхаш йола цӀи. Вот цу хана гучабаьнна нах ба уж, пайхамара цхьаболча асхьабашта инкарло еш дӀакъаьста. ТӀаккха цар ахӀлу байт, ахӀлу байт, пайхамара фусам, пайхамара дезал яхаш, из сов дукха дувцара, тӀаккха хьай моастагӀчо цхьа хӀама даздеш хилча, сага дег чу Ӏодожа йоаккх из хӀама. Мел из бакъдале, мел из даздале. Из бахьанца царна духьал латташ бола нийсача наьха ахӀлу сунна вал джамаӀа юкъе, укх тӀехьарча бӀаьшера къаьстта шиӀитий бокъо лакхъяьнна Ӏодежад йоах из. ХӀана аьлча, да а дац из, дукха дувцаш дац, дукха хьехадеш дац, амма бакъда укх бӀаьшерга хьатӀакхаччалца ший дарже лаьттад, кхыметтел вай даьшта, вай боккхийча наха дагадоагӀа, хьалха пайхамара цӀентара нах вай мехка болаш хилча, уж мел лаьрхӀаб, уж мел лелабаьб, пайхамара цӀентара саг ва яхаш, вай вайнаха юкъе массаза лоархӀаме хиннаб пайхамара цӀентара бола нах. Царна гӀулакх деш хиннаб, царга хьожаш хиннаб, уж тӀаэцаш хиннаб, царна сий деш хиннаб. Тахан дечар сий деш ба, хӀаьта хьалха вай Сибрех дола къаьстта из хӀама чӀоагӀа теркам лоацаш, чӀоагӀа леладеш хиннаб. Из боккхийча наха хьадувцаш, дӀахаьттача хьааддолаш хӀама да. ХӀаьта кхыдолча мехкашка тахан ахӀлу байт хьоахайича, наьха уйла тӀайода, хӀана аьлча наьха уйла аз яхар, мала белча вай кхувш боагӀар ба кагийча наха, хӀанз массанахьа интернет, брошюраш, перевод даь дукха исламский книжкаш, литература дукха ма дий, тӀаккха деша ма деза уж. ТӀаккха цига уж массаза ахӀлу байт мел хьоахайича хана шиӀитий цӀерах мара хьоахаеш яц. ТӀаккха жугтий фитнат да, хӀана аьлча вай ахӀлу байтах дӀахоадабе боахк уж. АхӀлу байтах дӀахоададой, вай декъаздаргда. ХӀана аьлча Дала ший Къуръан чу хьоахабаь болаш, цӀенбаь болаш, базбаь болаш нах ба уж, беза аьнна вайга амар даь ба уж, цул совгӀа вай кхы пайхамара сахьихь дола хьадисаш хьоахадергда вай. Пайхамара хаьдда вайга амар деш. Хаьдда амар ду цо, амар яхар фуд, приказ да из луш дар. Амар ду цо, безалаш, лархӀалаш, аз шоана гуц шоана уж. ТӀаккха тахан вай уж хийра далар, вай аьлча, аз яхар бусалба нах ба, ахӀлу сунна болаш ба дукха, вайна дукха хӀама да а довзац, хӀаьта Ӏарбашкахь къаьстта ахӀлу сунна ба, сунниташ ба яха нах чӀоагӀа цу хӀамах хийра баьннаб, хӀана баьннаб аьлча, шиӀиташа из чӀоагӀа айдаьнна. ШиӀиташа хьехаду из. Даим хьо ахӀлу байт аьнна Ӏа тахан интернете хӀама из дича, шиитский источник, шиитский сайт мара хьаоттац. Иштта чӀоагӀа гӀордаьккхад цар из дош, из гӀордаккхар Англи паччахьага вола, жугтий паччахьага вола хиннад. Шоай фу а хаьдда, лаьтта букъа тӀара дӀабоалаш латташ хиннаб уж цхьан заман чухь, Османский импери чӀоагӀлуча хана, царна духьал чӀоагӀбаь нах ба уж. кераста наха, шоай Ӏанди паччахьаша рузкъа лоаттадеш, герз лоаттадеш, из Османский импери кӀезига юхатоха гӀерта хьо аьнна, царна кӀезига духьал латтаргбар аьнна. Царна духьала чӀоагӀбаьнна нах ба уж шииташ яхар. Бусалба нах лоархӀаш ма бий вай уж, бусалба лоархӀ вай уж, кераста лоархӀац уж, вай лоархӀа бокъо яц. Амма бакъда кегабенна нах ба, ахӀли сунна вал джамаӀа дӀакхаьда нах ба уж. ТӀаккха царгара тахан хьадаьнна беркат ер да. Пайхамара цӀа Ӏамал хьоадеча хана шиит ва хьо оал арахьа. Шииташ мара дац из оал, шииташ мара дувцаш мичад из аьле, ахӀли сунна вал джамаӀа хьоадеш хӀама дац Ӏа дувцар аьле, иштта нах хийра баьннаб, уж бахьанца пайхамара цӀенагӀа. Иштта чӀоагӀа хийра кхетаду цар из. ХӀаьта пайхамара хьадисаш да, Муслима чу хьадоагӀаш да, Насаис хьоахадаьр да, сахьихь долаш хьадисаш да, пайхамара да яхаш вайга. Ше тӀехьара хьажол деча хана аьннад пайхамара: «إني تارك فيكم ثقلين», йоах пайхамаро. Со дунен чура дӀавахача, сона тӀехьа аз дуташ дола ши лоархӀаме хӀама да шоана, йоах. «كتاب الله وعترتي». ЦаӀ Даьла калам да, йоах. Къуръан да из. Даьла калам вайна десса долаш дола, вай Даьлаца хотташ дола, дин шийна чухьа чуделла дола, дина бухь болаш дола. «وعترتي», йоах, Ӏитрат яхар Хьусен-Хьасанах хьаяьнна йола тӀехье я из. Хьусен-Хьасанах хьаяьнна тӀехье я, турпал Ӏаьлий, ПӀатӀамати, Хьусени Хьасани болаш. Эггара кхоачара бар. Царел кӀезига совгӀа бийцаб, хӀаьта эггара кхоачара, эггара лоархӀаме латтараш уж ба. Са Ӏитрат ютт шоана аз, аьннад йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وإنهما», уж шиъ да йоах, са ахӀли бейти, то есть са фусами, из калами, Даьла калами, «لم يفترقا حتى يردا علي الحوض». Уж шиъ вӀаши къаьста, вӀаши юха шоайла духьал оттаргдац шоана. То есть са фусам декъазаргьяц шоана, йоах пайхамара. Даьла калама тоам беш хургья шоана из, дунен чу уж мел багӀача хана, «حتى يردا علي الحوض», къематдийнахьа пайхамара са хьаста дугаргда ма аьннадий вай, ший хьаста мел баргба аьнна. Цигача сона тӀататтачалца вӀаши ца кхоасташ боагӀаргба шоана уж, аьнна. Цу шинне царна аз васкет ду шуга, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Аз шоана дувцар калам да, «وعترتي», сай ахӀли бейт, аьнна. ХӀаьта из хьадис Муслима хьоахадаь, сахьихь долаш хьадис да, Насаис хьоахадаь да. ХӀаьта вайна юкъе ахӀли сунна вал джамаӀа юкъе гӀордаьнна дац, вайна юкъе гӀордаьннар малагӀа да, цунна тара долаш да. «إني تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله وسنتي», аьннад пайхамара. Пайхамара хьадис да из хьадоагӀаш, аз шоана юхе дут шоана, из оаш леладой шоаш цӀаккха тувларгдоацар, из фуд аьлча, Даьла калам да, са суннат да, аьнна. ТӀаккха цу шин хьадиса юкъе Ӏаламнаха йоах, мухьаддисинаш, пайхамара лар йовзаш болчар, духьало мичай йоах, вай цаӀ хьалъайде, шоллагӀдар Ӏотоха, вӀаши духьал отташ мичад из йоах. ХӀана аьлча пайхамара суннат яхар фу я из йоах, пайхамара лар ма я из йоах, пайхамара вахар ма дий из, цун дин ма дий из, цун Ӏакъидат ма йий из, цун тавхьид ма дий из, из хьано хьаденад вайна йоах. Пайхамара ше ма аьннадий йоах: «العلماء ورثة الأنبياء», Ӏаламнах ба шоана са варисаш. ХӀаьта пайхамара дита ирс малагӀа да йоах, ирс яхар наследство оал вай цох, саг волча дусаш долчох. Фу йоах? Ӏилма да шоана йоах. Ӏилма фу йоах? Дин да из йоах. Из дин дувцар да из йоах Ӏилма. Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъ вар, парз дар, суннат дар, хьарам дар, хьанал дар, из да пайхамара дита. Хьанна дита цо из? Мала из хьаийцар? Дала шоашта тавфикъ деннараш ба уж хьаийцараш. Уж хьаийцараш са варисаш ба шоана йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Царна юкъе къаьстта из кхаьчар пайхамара фусам я, ахӀлул байт я. ХӀана аьлча пайхамара нур царна чу даьнна, пайхамара кийрара хьабаьнна нах ба уж. Вай ма оалий тахан, Даьла, дика даь, дика воӀ ва из аьле, ший даьгара беркат кхаьчад цунна аьле, вай ма оалий. Ший нанагара беркат кхаьчад цунна ма оалий вай. Саг лохдолча хана, саг маьре йолча хана дай мишта ба хьажий, дикача даьй дика воӀ лахий, дикача даьй дика йоӀ лахий, яций вай гаргало? ТӀаккха пайхамарал дикагӀа да мала хиннав, пайхамарал везагӀа да хьаний хиннав, пайхамарал веза саг хьаний хиннав? Цхьаккха хиннавац, цхьаккха хиннавац. Цу пайхамарагара, пайхамара нур, пайхамара иманагара иман, пайхамара беркатагара беркат шоай кийра чу дессад, пайхамара йоӀ ПӀатӀаматага гӀолла, пайхамара фусама. Из Хьасан, Хьусен ва, царех хьаяьнна йола тӀехье я. Значит, вай ахӀли сунна вал джамаӀат из лархӀа безаш, вайна бовза безаш ба уж, вай тӀехьагӀа кхы а Дала вайна тавфикъ лой, хьоахадергда из, вай къамаьл укхаза чакхдоалаш доацаш, вай теркал де дезаш, шоашта теркам лаца безаш хӀама да из, хӀана аьлча пайхамара аьннад, къематди хьадаллалца са фусам Даьла каламара къастаргьяц шоана. Из фу яхар да аьлча, са фусамара хьабаьнна болаш бола Ӏаламнах массаза нийсача наькъа латтаргба шоана. Царех нийса да яхар нийса да шоана, цар харц да яхар харц да шоана. ТӀаккха из вайна довза деза, пайхамара фусам-могӀара Ӏаламнах малаш ба, тахан уж дийна бале малаш ба, цар фу бакъду тахан, цар фу харц ду. Цар бакъдеш дар вай бакъде декхар да, цар харцдеш дар вай харцде декхар да. Кхыболчаргара дар агӀан духьал отташ дале, кхычар дар дита дезаш да. ХӀана аьлча пайхамара аьннад, кхыдолча хьадиса чу йоах цо из: «إن اللطيف الخبير», цӀена бакъдолаш АллахӀа цӀераш я уж, Латифи Хабир, «أخبرني», сона хабар даь ва шоана, «أنهما لن يفترقا», из Даьла ший калами, са фусами, ахӀлул-байти, из ахӀли байти, вӀаший къастарг ма яц шоана, «حتى يرد علي الحوض», къематдийнахьа, махьшара дийнахьа, са хьаста хьакхаччалца цу Къуръанца тоам беш боагӀа ма ба уж. Цар кхетадергда ма да из Къуръан, Къуръана маӀан нийсдар, харцдар цар кхетадеш хургда шоана. ХӀаьта вайна бовза декхар да уж, деций, хӀана аьлча тахан мел дукха наькъаш гучадаьннад вайна, мел дукха бекъабеннаб бусалба нах. ХӀаьта хьо нийсача наькъа тӀа латта вале, ахӀли байт йайза, ахӀли байта Ӏаламнах байза, цар нийсде яхар хьаэцаш, цар харцдар Ӏодуллаш хила деза. Амма бакъда из Ӏаламнахагара гӀолла мара хила йиш яц, хӀана аьлча тахан хьо книжка эца воде, шиӀиташа яздаь да ахӀли байт ювцаш дола книжка. Хьо интернете Ӏочувале, шиӀитий сайте ахӀли байт хьалохе, шиӀитий источник мара хьакхораяц. ТӀаккха цу даьча из хьакъоастаде хьо дийша хила веза, хьона хьай Ӏакъидат довза деза, хьай дин довза деза, хьона са довзе, цар дувцар нийса да, харц да хьона къоасталургдац, тӀаккха цар наькъа тӀа вале тувлалу, царна Ӏа инкарло йой, пайхамара цӀеначарна юха тувлалу, цу даьча чӀоагӀа лоравала везаш, чӀоагӀа аьрдагӀа зама я вайна тахан латташ. ШиӀитий фитнат бахьанца пайхамара цӀа вайна хийра даьнна, пайхамара цӀагӀа мел вар шоашта хьатӀаяздаь багӀаш уж ба, ер тха имам ва, Хьусен тха имам ва, Хьасан тха имам ва, цар воӀ Зайнул-Ӏабидин тха имам ва, фунех дер тха имам ва, тӀехьаваргвола МехӀди тха имам ва йоах. Има шиӀиташа йоах, тха имам ва яхар, тхо да из яхар да уж, тхо да нийсдар. ТӀаккха цар яхар пайда мичад, хьадийцачун духьал отташ, тоам беш из ца хиле, духьал да цар дар. Яш Къуръана духьал да, цар Къуръан харц ду. Цар Къуръана цхьадола хӀамаш дӀадаьхад йоах, цар шоай дукха хӀамаш дувц пайхамара. Пайхамара даим лийнна волаш ва Абу Бакр, пайхамара даим лийнна волаш ва Ӏумар. Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа Далла кийчваь, дӀаоттаваь ва цхьа Абу Бакр мара хиннавац дӀаоттаваь. Из вай сират долча хана хьоахадар. Цунна мара Далла бенна хиннабац низ пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа ший дегӀа доал де, ший хьаькъала доал де, бусалба наха хьехам бе, уж хьаметтабоалабе. Цунна мара низ кхаьчабац. Из кераста ва йоах цар. ЛаьрххӀа денош да цар цу шиӀитий дуӀаш яздаь, царна наӀалт кхайкадеш, уж деша дешаш. ТӀаккха хургбий уж нийса, мишта хул уж пайхамара асхьабаш, пайхамара уллув лаьтта, эггара хьалха иман дилла, пайхамар дӀакхалхалца цунца уллув лаьтта, пайхамар дӀакхалхалца цун дин лорабаь бола асхьабаш кераста ба яхаш бола шиӀиташ. Цар шоашта хьатӀаяздаьдар аьнна хургбац. А хьатӀаяздаьдар аьнна пайда бац, хьо дӀатӀаваха веза нийсачунна. Цудухьа АллахӀа товфикъ лолда вайна пайхамара цӀа довза а, уж деза а. والحمد لله رب العالمين.